far? Ah ah. Stand up, abeg. How many market you don sell wey dey sleep? Ha! Oh God, eh? Hey Jesus, you know where me and my crush don go for this dream wey you come wake me so? You and this dream again, Jennifer. Na so spiritual husband take dey start o. Guy wey be say you never even see for your eye or you never even see anywhere. Now you dey here dey wet. My friend, carry market joor, make we go sell, see time. Na you sabi. God, dream me. Abeg, let's go, joor. Oh. Let's go and hustle, babe, no time. How much you say person dey sell for this market? Ah. Dey there. You sef be dreamer. You dey dream. Dream call, dream me. Let me go hustle. Buy butter bread. Ha! Ha! Hey! Kai! Ah! Which one be ha? Na me be bread? You dey hungry, dey shout ha! Wah! I be bread? But this thing dey pain me. Because for Lagos, when you dey find bread, dem no go pass. I dey tell you. But when you no come get money, wey you just stand dey look, you come dey see bread, dem come dey pass. Dem be gallivanting, shouting, "Era bread sebe!" Which one be era bread sebe? No be era bread sebe, era bread muti. Era bread muti. Ah ah. Ah ah. Na lie. I'm on a mele. Dem no dey see me. I'm on a mele. Give on a Wetin be all this one now? Person dey hungry, you dey dance. You dey craze? You no dey see bread? You no dey see am? You no dey see am? No be bread. Na bread o, na bread o, na bread. Your father, I'm on a mele. Dem no dey see. Only bread, only bread. My come, come. Come, come, show. Come here. Let me say today own different o. I swear. This one wey beans dey follow am, I no call beans o, na bread I call. You get money? I no get money o. Which one be beans again? Ah, make I help you. Babe, wetin happen? Carry market na, make we dey go. Wetin do the bean seller? Ha, oga o. You see wetin you cause? Wetin happen? The beans girl just dey look, just dey look because you no patronize am. Who she dey look? No, because say you don too owe am. I know say you don owe that girl. Every time you dey always owe. Today no market at all. See now, see wetin I say. Abi na only me? Jennifer. Jennifer! Ah ah, wetin happen now? Why you dey always dey lost? This afternoon, na so we go sell market. You just dey totally lost. Eh? Wetin? Sis. Eh? You see that guy wey we sell for him and him brother this afternoon? Which guy be that? That guy now. Which one? Wey be say one get body, one wear cap. Oh, okay. Uh-huh. Sis, I see wetin pass my eye today o. Wetin happen? You see that guy wey wear cap? Na that guy I dey only see for my dream. Eh? Hey. Sis, I be dey reason something o. Wetin be that? I go go meet that guy o. Eh? Wait, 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 wait. You wan go meet guy? I pity you. He go just use you, use you, use you. Throway you. Sis, but you know say I like this boy now. Oh, okay. Omo, me I go meet am o. I no go. You know, go meet am now. Na you sabi o. Don put our money where? Here. See am here, I don put our money. I dey go inside. Na my eye dey pain. Na that guy now. I go meet am o. Me, I'm question of this boy. Who be that? Ah. Good afternoon, sir. Afternoon. Wetin happen? I'm looking for that other brother. Ah, Omolewa. Showa. I'm fine. You say who dey find? That your second brother. Who? The one I and my sister sold bread for. Bayo. I don't know his name. Ha! That boy don go thief. He dey owe you? No, he's not owing me o. You sure? No, he's not owing me. I just want to see him. You wan see am? Yes. Debtor! Oga, come outside here. Who be debtor? Who dem dey find? Oga, she say you dey owe am. Good afternoon. I dey owe you? No, no, you're not owing me. No. But he say I dey owe you. Me, I dey owe you? No, I didn't say that o. You're not owing me. Bros, I wan see you. You wan see me, abi you wan see us? No, I wan see you. Hey! Only me. That means the thing wey you dey owe am, eh, she dey fear to call the amount for my face. She dey fear. Ah, see, I no dey owe am. You don too owe, come pay am. Before this I begin dey find me and you comot. Omolewa, wetin happen? Why you dey find me? I wan tell you something o, just one small thing like that. Me? Yes. I'm listening. Bros, I don't know how you go take am, but shey make I talk? Ah, no be you use your leg come say you wan talk? Tell me wetin you wan tell me now. The thing be say, I like you. You like me? Very well. You don know me before? Because I dey only see you for my dreams. You dey dream, you come dey see me. So now you like me? Ha. I should not tell anybody. So like this now, you like me? Thank you. You dey near me o. Okay, so as you like me now, eh? No be say I go say make you give me beans now, you go give me beans, you no go collect money. No wahala. Eh? No wahala. But wait o. Like, if to say me, my friend no dey house, I come say make me and you enter now. You love me reach there? No, no problem o. No problem. You mean am? No vex am. You know, girl never like me before. Na first time be this. Yeah, so as you like me so, na be say you go put these beans one side. Make me and you discuss. I wan confirm. Make we discuss that thing for inside. Abi, wetin you think? Hey, hey, debtor! Debtor! Wetin happen? Come, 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 come see Chinedu. Eh? Chinedu wey dey owe you money. Where dey? He just pass now, now, now. You see am? Ah, ah, e be like say he wan pay you your money. Eh. Run go, run go, make you fit collect your money. Chinedu. Collect your money o. Nice to meet ya, señorita, good Samaritan. Like the morning sun, girl, you shine bright upon my eye. Ìwọ nìkan, nìkan, nìkan nínú ọkàn mi. Àjọ máa lọ, baby, o máa gẹ́ṣin ọkàn mi. Every morning, every night, you dey nínú ọkàn mi. Oh yeah, yeah, yeah. Bójò bá ń rọ̀, bòrùn bá ń ràn, girl, you dey there. Ìwọ nìkan, nìkan, nìkan nínú ọkàn mi. Àjọ máa lọ, baby, o máa gẹ́ṣin ọkàn mi. Every morning, every night, you dey nínú ọkàn mi. Oh yeah, yeah, yeah. My baby! Babe! Ah, what's up? Why didn't you call me that you were coming to my place? Come on, come in, come in. Really? You want me to enter this trash place? This my house is not local. It's just that I've not painted it. By the time I renovate and paint it, you will see the beauty. If you want me to enter your house, go and make money and leave here. Anyway, I'm not here for all this. I need 60K from you tomorrow. And if you don't get me the money, our relationship is over. And make money and leave here. Babe. My babe needs 60K. And I love that girl. I no fit lose that girl. Na my main babe be that. Where I wan come see 60K like this? Even my salary is not up to 60K. Omo, na to find 60K give this girl. Make this girl no go break up with me o. Babe. Debtor. Omo Elewa. My baby, wetin be that? You get wetin bring me come here, jare. I don't know whether you get, like, I need 60K. 60,000? Where you want make I see 60,000 naira? Shey na for the beans wey I dey sell? Ah, abeg o, I no get that kind money. Ah. So you no get 60,000? All these beans wey una dey sell, wey una dey sell, you no fit gather 60,000 naira? I no get. Where I wan, 60K? I don even see 60K for my life since this year. I no get o. And you say you like me. No wahala, no wahala. Baby, come now. Why you dey do like this now? Shey na 60K go come make us? I no understand. I no get now. You no get? I no get. Me I dey go now. Okay, okay, okay. Wait, wait. Just wait. Make I just go inside, come out. Yeah, but I no get 60,000 naira o. Go inside, come out first. Come here, my friend. Come here. Stand, stand here. Stand here, my friend. Wetin happen now? What happened to all the whole money inside here? Ah, sis, calm down now. Ah, ah. I borrowed the money. Eh? You borrow all the whole money that is inside this kolo. Why you no borrow your own money and leave my own? Sis, I will give you back. Wetin you use the money do? Sis, I go give you back now. Why you dey para? What do you mean give me back? Do you know how many market I sell put this money here? Oh. Eh? I borrow money. I no keep person now. Ah, ah. Who be that? Ah, na you. Debtor! Person dey find you o. That your winch. Babe, my love, my sugar, my sweetheart. Ah, look, I know you are angry, but don't worry. I got the money. I got the money. The money is right here. And babe, I know you requested for 60K. So, country hard, everywhere tough, things hard. But I manage. I try. I try my best. I was close. So, inside that 60K, I got you 5K. What is this? Yeah, the 5K from the 60K. So go remain. I tell you say this girl no good. I tell you say this girl na winch. If I dey see winch, I dey know say na winch. So, wetin we come do with this money now? Over one. Ah, over one. Over one, over one. Hey, score. Score. You want that? Na me that. Over one. Suya, suya. Omolewa. You see the dress in this line now? I bought them for you. And I want you to wear them so that I can take you somewhere tonight. When I lock my heart, when I'm tired, I say love is gone. Thank you. Girl, you brought me back. I'll see you tonight. Omolewa. Girl, I can't deny. Girl, I can't lie. You're my heart desire. Girl, I can't deny. Girl, I can't lie. You put my heart on fire. Things I cannot say. Lyrics in my head, sure you are my aim. When we were just kids, you play me like your game. See, I want you now. Even if my lifestyle is changing, I cannot deny you. When the world is trying to distract me, I will always reply you. If I was to choose our dream, I make sure you are right. Thank you for watching that wonderful, beautiful, funny story. Guess what? Today, I bring you a good news. Many of you have been asking me, how do I make money online? And today, I'm here to present you one of the best few ways to make money online. I've been playing this game online and it's been paying me well. So I'm here to present you this game. It's called Gawin. And if you want to register to this game, use the link in my comment section to register to this game. And also, I'll be doing giveaway today. I'll be crediting the first 1,000 people to register on this platform. Use the link in my comment section to register. And once you register, please comment done. And if you don't really understand, please, you can send me a message to my DM and I'll reply you. Bye. I'll see you guys again. Right me, right beside me, right beside me, right beside me.